What's up guys, no? Welcome to my channel guys. May today guys, oh. Pagluto ta karon guys, pang paniud to guys, mga bata guys. Kani sa gula na tong moringa guys, oh. Moringa. Tapos gilata nga kalabasa guys. Sagol na to diri sa bulinaw nga gagmay guys nga. Imo na tong bula-bula guys, ara gihalo na nako daan guys. I-mix na lang nako ni sila guys. Nya guys, banikon nyo guys ha. Tataron sa nato ni moringa guys, pinuho na to, isagol na to diri tanan. Para healthy kayo guys. Okay guys, banikon ninyo guys. Tataron pag ini siya guys. Okay, para himayon sa nato. Nya. Taron. Sudah deh tataron nanti guys, kayak maya deh. Sago na natin siya diretso guys. Para good kayo siya guys. So Man. Muna na siya guys, oh. Pino na siya guys, pwede na siya i-mix guys. Mix na nato dito sa atong pan guys. Mix na siya guys. Mix pag nato na rong kalabasa diya guys, para okay kayo, okay? Sige guys. Simple lang masudan guys, pero lami kayo ni guys. Good kayo ni sa health guys. Labi na sa mga bata guys, okay kayo ni guys. Kung gusto niyo buhatan ni simple lang kayo, dahil lang kayo. Mura lang mong nagbuhat ng fishbowl good nga, gibulbula lang ninyo. Mix-mix. Sagpuro, ginasagulan na gulay guys. Para good kayo guys. Nya, natingog ka na guys. Okay. So guys, that's it for now guys ha. Like and follow na lang guys. Okay, i-mix pa na ako na guys. Okay.